गोराम रेन गोराम बाबा गोराम आयो सात पहाड़ पुरा तुरेन माझी बाबा पारानिक बाबा नायके बाबा सात सापत्ति को आला पाटा कोंता है ना पे कोटे नो मानोत जोहार सात तेहन नो सागुन निंदर सेटर रकान साई सुबुदी गायन नेnyeli rusiki ayu बाबा दई दादा बोया मिश्री साउते टेटर मचरे दुडु बकान ने साबेड़ा आले कोन मारंग को जंगा पुराई नि रहता है ना हटो हटो बगोट जोहार अरे ले कोन जुड़ी जुड़ी बोया मिश्रा कठेता है ना हापेन दिन लगी जिसर आले बितु चंदान उहेर गाता ढुडरुडी पाटा को नारती पे कनाले निचोरा मीन हटिंग गायन मास्टर अमीर बेसरावा ओलतोल मास्टर शिवनाथ ब्रह्मा सापड़ाव करी अब वो चौधरी आचारी चिदरा तेट गवान गायन टाटा रे कारखाना तैयारी ना आदिम हमको लगा के मिया मुकुट मुनिपुट एम तोल रे मा आदिम मामो हतम बोया कोनेम छिति बितियन फुड़का बांधु कंठर दा खोना आदिम मित को लगा डिगलो में पांचा मी कोयला धीरी खदर लगी नो आदिम आम की कोहरो मोरो येन में दिसम रे राजो को कनाम आदिम मोने रे आलम अगुई सिके आ सर कापी बुडिये टेंगो दे आदिम लोगोन हर सामटावताम ओ थसा बीर बुरु रुखिया लगी आदिम इकाल आलोके बांगा पंखन कर जावते आमगे बाड़ांग इन्या घाटी रे ओ कोया टोरोडा हाय रे हाय रे हाय ओ होया पे धोरावादा सी पिरितो लो कांदो हाय रे हाय माना पिरितो हुरु मेडिगी रे हाय रे हाय माना पिरितो हुरु मेडिगी रे देसे ही सी देसे डुमोनी धारीते लोटाते दादो सी पिरिता पिरिती लीजा हाय रे हाय माना पिरिला तपसे लीजा हाय रे हाय माना पिरिला तपसे नीड़ीजा अच्छा बाबू तक ओए गुरु बाबा जहाँ तो इन्हें श्रीं लेवें के ला नौ को सुना पे चेत होया ओए चेत होय तले ओए चेत होय बे आज बंखानी में हरवा भाई भाई जावो सलाह चला नौ का जने श्रीं बाबे ना बाबू का हो बाबे ना बाबा तको ओए बिना बाबा मैंने इन नवागी की पारगाना बखोन ओए ओए नोगा परगना बखो अच्छा चक्र बुकु होय दादा जितने नाती की बोल हो चुके चला माँ नो चिया से कुछ नहीं टिकट के ए हो पर मिकी ए यो जैसे मिनट का आउट को करते जैसे मिकी पर बाबा या हो बाबा नित्य के दी ओ लोगों से आगु में जे लोगों से लोग में जे दादा मैंने ना बुशिम तोरा राडी रिस्क साला पे जाग जमो के तब ना ए बको ए बसिम तोरे जागजों मेंदो तेहिनो सजे सिमले जम कर लगी आदोंदे पूजे बसे चला हुयो आदों की बाबू तक की मैंने आचे तेहिनो ना बसिम तोरे जागजों करते हां पूजे बसे बन चला अच्छा ओना खातिर ते तेहिनो ना बसिम तोरे जागजों भाग मैं तो एने सरे जन ओय नो एने सिरी चला ना पाई कथा दादा ना पाई कथा हम बोयस चला करना से जाओ डंगा बो संतर सेरवारे हम बड़ाया सेना बड़ा टोकिन ओय मैंने इन दादा चेट को ने सेरेन चम सेना किन कर ने सिरी को दो जहां वो सेरवाया जहां करम दसा सोहा जानता लुही माता नो ना कोई हाथ अच्छा मैं तो सनामा सनामा मैंने इन दादा तीन का चपे ने सेरेन किया तुम्हें कान तो वाले ने सिरी का तो बे ने सिरी के तो ताहे कान ताले गया तो बे तेहिन जो नि राचारे जो उन साइन खोन तेहिन न राचारे जगह जाफर का चम सके देगा और हने आला ओकाले नाफा मुका रोफोर चलान तो आला मत की रोलगाल पर के विपद कम है हां दादा
Tehen tu macam ni sini kita tu dah cabak. Acha acha. Bukan. Makal mana tu bang cabak jaga. Menen jala. Inyo karinya. Hoi, kamu kanya. Karinya tera. Hoi. Hem hem. Aceh babu. Oi guru. Tehen tu macam ni sini kita kita tu pun thukum doka. Ada puja pasti pun telah sejak. Tadi tehen tu okasnya ni sini lagi kita pun thukum doh ya. Babu. Okada. Oh, ini siapa? Hanya je lo. Jah karam jah corang tu boleh lekat Oh, do. corang tu boleh lekat. Oh, orang corang lekat tu kecanya ni sini tu pun. Thukum doh. Ya sir. Kan suruh aku minta. Tale matale itu apa ya sir? Trahari tanana trana trahari tanana re trahai re tare nana re trahai re tare nana re tare na oh trahai re tare nana re tare na Rakatini homora kiche hopono manawa jola mata alare sirom dali chetare ohai hasi chere tu gare manwa hopono do ohai hasi chere tu gare manwa hopono do ohai hasi chere tu gare manwa Jangan mukul. Lo alih ini sering cengkak bucengkak, cengkak mereka. Adi cina dada. Ada siapa mereka? Alih ini sering jadi macam macam. Apa ane sering? Adi cina kusiat. Ada yang kusiat alih. Hoi dada. Sari kini tu abu santar serware. Nongka ini sering jiur mina. Ona khatir gorob nya kaki ada. Hona ko dong lagre baha sora danta luhi matwar. Tasai karang. Hona ko abu santar jati identity. Mendo prum kana da prum kana teng nona ko ini seri hote te abo santar jut metan santar jut le kata prum mena Oh bokoi ama betkula benda hidi jorok kar jira bokoi jira jorok kana jet khati hoi dada teng nya met kon menda lagi na bokoi raska sala duke nyat kar kiya duke bas kar kya o here jadinya ale disam raho Ale totar ho nongka ini sering tahe ke ini sering tahe kana apel ka ini sering gauta tahe ka tahe ka tapi ale ho sinye de ini sering le charcha tahe ini sering ale ho apel ka disam paron disam le dalan kanta hai bokoi men kante hai te jale jok sakel tele dhur se kan kati sekali ni betul te jale tu adi duk muhim re minale kati muhim re abo santa serwaria nonu kanene sere ale ontor mone konte hai saha sangi saha sangi kana hape aine sere nyel kate adi ke risk in kyo adi risk mo kyo adi kusin kyo kya desa dada ama una dhonga banam in jo pesa katinya ne sere ini nyel sate beli sering ya bokoi hoi dada ada sate risk ya ape sa risk se bokoi lo thongka bonam do bokoi jar ola mena bokoi jar ola se mena aromina oh bokoi mena duse dada guoni ini tu kaya guoni hopot beki ayo jese lo thongka bon makam na se lo kot ka jese oh madu tu apa lagi apa ape sa ini sere nyel oh bokoi to be bokoi ale se ne seren to sanama ke mel kiya aji risk aji moji bucho kiya to be indo men bokoi ape di somya ne seren nyel dang kan mati apon kan indo risk aji kusi bucho kiya ona kita dada ale disam ria do kata ini sere nyarti tabona Oleh bokoi, bosek ko nabi jaha jadi buru cot jaha susun jadi jaha ini sering korti tu. mendo sengre Hoi bokoi nak sini. ona kita dada tenya mata rara chato mura rachari singre indona abo sauta serwa chitan badi or sombang nyuru Iba nggak bokoi. Oleh singre tu kau mana? Singre tu balik kata mana? Milik kata tu. Ni tu singre, al milik kata tu semua singre. Oleh semua singre ganti tu. बुझे को इंटर मैं तो समझ सिंगरे रे कथम ठीक है क्या तैया पे कोता लारे आले दिसम रे सिंगरे ये ने सेरे यारती तब मैं खान दादा
नुकी नाम रेन चेला बाबू की ना जहां को सासपा नुआ को सासपा ते तो सिंगरे एने सेरेन दो दोमे चेरा तो बाय गानो दो তবে मैंने दे योना छुमू चावर को बनूते মেলা মেলা বুকু সারা বাদ মেলা तू से तो दागू चुकी হয় নেই তো কি কইছি এ বাবু এ যা বাড়িতে তো যা ঢেঙ্কি মেলা আছেন ওটা ছুমুক আর চাঙার মেলা সে লোক সে চট বলতা কই আর ইয়ে তিরিও কমে এই কি তো একটা তিরিও কত বাং দর করা শিখলে এ তিয়া ও রে সেদিন তো ভিডিও কল কাইপা ঘটে যে পুরো কথা পেটে এ মোটেনি ভেজিনা বাং দল হা বাং দল তাই মছে ভালা এ লই পেলা বকুই না রাজি সেই হে একাডা এই আপো সাথে এনে ছেলে কে বসে রসকে নাকি আকো দিছম যে এনে ছেলে লয়ে বল নাকি दादा হ্যাঁ मैंने नहीं तो अपे तू লুই দলে তো কোনে गोडे হে ওনে বই লয়াত মে তো তেই না ছেলে সিমলে জম করে কি আচ্ছা, আদো লুই আচ্ছা। চুরু চালে বসে সিম ফোন দেয় দেও শুনে এ হো এ আমনো কানি ধুর ধীরে তাবন মে আর আকো দিছম যে এই ছেলে মেটা কানে লেবুন কোলা কাটি নিয়ার সাকে তাবন সে চালে কা মা তাহলে তোমার গাড়ি আলাপ পেতে রে এ বা বাল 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 দেখি তুই তো কাতো কাই কই যে মা তোমার গাড়ি আলাপ পেতে গাড়ি ইয়াল তো রাজ এ বকই এ ओने दादा बाम लई क्या आले दिसम रे सिंगरे एने से হয় হয় ठीक है गया आले दिसम रे सिंगरे एने से यारती तब হয় तबे बाबू किन उहर दो का बेन अब संतर सेरवारे सिंगरे दो बाल लेकना मितो निंदे सिंगरे से बुरु सिंगरे जहां सिंगरे एने से इंदो संतर जते हड़को सेंद्रा कर करे सुतन डांडी से की पीती डांडी रे सुमुन कोड़ा को तालार को আচ্ছা दोसार दो समाज सिंगरे से सी सिंगरे जहां सिंगरे एने से इंदो नितो आदि राबोरेन सुनराम बेसरा लोबा मुर्मू लोबान टुडू इमान को হয় হয় जहां एने से इंदो आयु बाबा बोया मिसी मिते दड़ू पांते कते बोन नेल दाड़ी হয় হয় उनका ना के बाबू किन भांडान रे ना मीट खोदी आरती तबोना আচ্ছা ओने दादा कथार बाको मेना হ্যাঁ धन जीवन आधादी बाचो ता हेन चिरोक दी আচ্ছা আচ্ছা होय जीवी हासा हड़मो सारू सकान दा लेका टोलमो আচ্ছা तिमिन रे चोंग दुड़ुजो मिद दिन जाते के हुई मनवाले लगी धुड़ी धरती कोन भागी हटवाते के हुई मा साथे रोड़ा दुअर भागी हटवाते के हुई मा साथे रोथासा इने लो तो बाय गोड़ो मा होन हपन बाय गोड़ो मा बोया मिसी बाय गोड़ो मा अपना रेंतेरी जुरी বকই इने हिलो तो एकला के चला हुई माउना मार घाटी ধরতি রে বনো জামালে কান গুজু দরে উয়ুতা বনবে চালা উয়ুতা বনবে সোসান ঘাটাতে পালা কাপার গোমদে চালা উয়ুতা বনবে সোসান ঘাটাতে পালা কাপার গোমদে বেটা Bitiri ne kame nongkara ne sering nuwa ular tu bang soba. Ibeto. Jangan apa aja buka. Ar moi kando ka jalan. ও কইছে কি কা ও কইছে কি কা কালা Nana, ini kata me kata. Ini kata me. Amma hane helare manda kata. Nito orang tak meju kana. Arhe ke, athari ke bu. Pangyale kana. Sangi di sabka. Mi, pira baba ini kata. Oh, Yel dunya lage kan dia. Bang kata tu bang kera. Dahai hikke nahi kenai. Ar tinggal dinu ke jokra ठीक में ना का. Aram ka tinggal ni dia. Enggak bakal aku beana tu. Kati babu halai. Iya, iya. Nanti me tangkara. Usara satu tu me. Lokon satu tu me. Manga. To
Mete baga. Baba. Oh, pon mo ito nito ka tawag dito kaya. Ibag! Baga beta baga ya. Ya no na di pargal ba ko kaya pargal ba ko. Ya pargal ba ko na bon son mo na cherpe ha. Ya sana magi beta. Ya no ka ka te opal bete. Ya bize kai ka ठीक बक्कर है बाबा बेस्ट ting metam kana वो होलम लोला tinya endo hopon mo nito ka tawag dito hinto jalan dia ando best kata tu kono kata mama jama jadi kaya hotam hebo hotam hotam Ala kame dada. Sama to ala kame. Ala kame dada. Ala kame. Baga. Ito sira. Kal sira. Ala kame. Apa-apa sila tayo dito. हराम दो कोई हाले तरन बोलन करा मैं टाइम कनी सहा को तो मैं Ayo, apa yang sudah lakukan kamu? Pagi berapa kita panggil? Orang tim itu kan tidak pepe. अरे हाले तो जाके गुजू वाला से तुदुआ होना नंजल तो मांगी तुम मैं तो हाले चढ़ा तो मांगी तुम गुजो क्या Heo, ala kan wakil sana ka. Aduh, orang hor kota pam tu bulan ka chana dole tau kia. Anak itu jet pe sana ka. Aduh, orang hor kota pam tu bulan ka unko bang chana ka ta mobile te video भी तो लोग को. एकदम tahan pe थी. अच्छा दादा, अब कोई am tu nyelet ni ametan cumun sadar opon ta. हाय वो कोई तो सारी के दादा, hol likan holam binau ka दादा. Hol likan holam binau. ओना के चलाई के चले जा मन चलम खाटो या ओना के बोले नि ए मास्टर ने किनो हेटा ने बना को कोल को आ तो हे या बेटा ए अंदो होला ने बोल करा दे नोराते बोलन करा आ तो अपन दुनिया के जानो खेते ये लोग का में के हेड करा बाबा ये तो बेस्ट में तम के ना ओपन में जब नुवा आना रे जन्मा ये बेचो और बात करता है तो मित्र नुवा आना हंसा जाके भागे तो कोई है अरे सेता मित्र को लगे मी बारो तो आगू कर को हां जब आगू और मैं नुवा आना ताए के इन के को हंसा जाके भागाता है इन तो तेरे मन में ताके बाबा तीसरा मन में ताके Baga. Wang batau lele kai gano apa gini? Linjer yang muka. Auna te tamba bam Dhaka rupui. ओपन की एयो Ho baba. हम तो से लोग ने मन बोले कि चलो चले बस सीमा पड़ते Ho baba. लोगों से पीछे को काय में से यो Ledgi jago ya. Ledgi Itu jago. lokon ya video call kan bisa. Nuwa ko jamela yang pinta ya na. Betul. Lokon ya video call. जगल में कोई मेल से वो कोई हारी कर कटा बेट पाना में वो कोई और खाती हम के कई को Bangga दादा, ona ko do boñ mone. Ona ko do boñ mone. तो मैं वो कोई मसे न तलक में ये तो कल का लगती रही तो पता की दिया Dada, indo ape noa sosodi ti helena. Adu nyu herket mia, on kal ka kater heddo. Aru nyu herke ate nyalang talara di dinya per por banua. Hane dise me tin kalam bakura diem di putu sera langanya pela langa rapo. Ine tay malang talara di dinya per por banua. Te jape suri nya jakana am sabang nya pam kater ur chalan chikate. On kal ka kater heddo. Hei tiya. Medi ni pra do ka kore te nyel gin di seida. O ka kore te nyel bala ka de jani. Acha pra masa am do le me tin sangin khon ar o ka khon hiju. Babu, indo hijuk kona ona Purulia jalare mena ajodiya buru japa. Sarjon de atu ko. Abo disom lekate indo sikar disom ko hijuk kana. Man bara chuani disom parom kater ape anu tung disom tin hej kana. Dada am to bada gaya. Tanya jodi buru hor ko adi duk muhim le binal. Tanya le buju bancha somana. Buju bancha somana kada. Dare le bancha da. Tanya muhim dare le buddhi borsa. Unal kater no hej dada. Unal kater. अरे नौका नौका में मान भरा मोल बुगड़ी को हाई मार माहौल करना ये सुधीर सताव लग जाते अरे हम उन्होंने टाइम में इतना मेंकन तेलो इन बाबा लॉकडाउन हजार पड़ा लेना ये लो तो हो कोई बात नहीं बच्चा बात करते कोई ले आते हैं ताई ये सुधीर सताव लग जाते अल्लाह रात चटका सर को लेने लोसन चबा एकदम ठीक हो गया ये ओकल का दिस सताव लगी ये आप बोल नहीं ये करना ये एकदम लोयो चोय आपसे Bela baba. Pokoi. Mase am do घेर कुकुर गपला आगु कथा को लाड़ा सदर. ओए बकोई बा लई में बकोई Hoi dada, le
दादा आम तुम बड़ाई गया आले रे नागिल हपराम को अयोध्या बुरु टोठा करे घाटी को এই ঘাটি কত লিয়া दादा घाटी मैं तो अपन अपन ताहे ठाव को ठुक को गोटल ঠকে কোথা লিয়া वीर बुरु मां फरचा का रातू उड़ा डी हत को बेरे বুঝি কি কবে লিয়া मां फरचा का खेत बुत को तिया ले खेत बुत को तिया आकाट बुरु रेन कुल तरु साउथ अपन को दे जीवी को बंचा কি কবে চলা पुरन को बुंगड़ा काले तो आले ओथा सारे न पाय उड़ा दूर करते मिना ले आले ओथा सारे चास पास करते सुलुक ते जीव ले खंडा होया पेन कान उड़ा उड़ा कान ओथा सारे चास पास कान खेत बुत तरते है सरकार बहादुर गोड़ते विदेशी कॉर्पोरेटर को थुड़ के पंप प्रोजेक्ट चालू ना कथा को जारी है কথা কই জানি কে তাই ন প্রজেক্ট চালু লেগিতে আলে যদি বুরু রেন 80 খন 50 টি সান্তার খরচ কো লাগা সুচেন না নোটিস কো যে এই কে জানি কে মেন কাটু না তোড়তে যু কলে চলে ও করলে তাই না আর ঠিক को बेतन दिया बाबू यार ठीक को बेतन दिया বুকুইয়া চিট কোলে কে বুকুইয়া চিট কোলে কে আর হান জমি দাদা তাই যদি বুরু মিনা মারাম বুরু থান সাথে পেয়া তুনে পেয়া মাজি তান জাহের তান আপকে তান নোয়া হতা ইনকারেন কল যু তুম তো উচ্চে দর রে তাই না আবো গ্রাম সভা বাং মানাও কতে নোয়া পেয়া প্রজেক্ট চালু লেন খান আজ যদি বুরু না 9 লক্ষ জাস্তি বিরদারে মাগো তাই 2006 বন্ধ সংসদের এই নোনা বাং মানাও কতে 2023 রে লাগু কতে বীর বুরু জিতান বো সান্তার কো আদি মধ্যে বসে অর্প ও কইদের কো চাবা ইবাক दुआ को तो चिटके बनाए ঠিক আছে বলে আমরা তো ভাবি না ঠিক আছে বলে আমরা তামা সোনা আদিবাসী হরকে কো বানায়া আমরা আদিবাসী যে উইর তাহির সে বানায়া উইর তাহির সে বানায়া আর হান জমি দাদা তাই যে সান্তার কো করো 30 পিড়ি চিতান পিড়ি কোন হেজে কো কানা যদি বুরু সুতন টালি যা সুতন টালি সান্তার কো করো পুরা সুতন টালি মুক্ত মঞ্চ সামনে কই বাড়ি চং গড় ধাম কল এই কথা বলতো সুতন টালি মুক্ত মঞ্চ সামনে হাড়ু মন্দির কো দরম ভালো মুজিক হিন্দু তো নাও সমকন তাই ন কোটে কদম হিউ খানা বল লাগতি কেন তুমি লাগতি কেন করো তাই যদি বুরু বাঁচাও আজ যদি আদিবাসী কো বাঁচাও লাগি নিতো গরম না কো ভারত জাগান মাঝি পারগানা মহল গাতে গাতা পড়ো গাতা আদিবাসী কল্যাণ সমিতি আর হয়ে মানে মন গাতা কোনাল কাতি মেনে বাবু চলো আপা আপন তে সালাম করতে উঠে বন গড়ো আছো होना तो आप ये कहना आप पे तो जमी पे आप पे को लगा बेस को गोद पिया होना तो आप पे पूजा अरे हाले हाले तो चिल लगी ले चला आप पे तो आप पे पूजा अरे हाले ना पूजा क्या এই লোক তো হল বাঙ্ক মিতে কয়া আর হল তো বাঙ্ক ছাও ইয়া বাঙ্ক ছাও बाबा हम तो ये कहता बात करते नु याला में कहता कहता पे দাদা আর হয় জমে তাই বীর ভূম রে দেউ চাপা জমে রে কয়লা খদনে তো ভর রে তাই জোরে রে কয়লা খদনে তো বলা কোটে বাহান উঠে আদিবাসী তুরুলা থাই উচ্চে তো হর রে 645 নে মজিতান 45 জাহের তান আপকে তান কোথায় উচ্চে তো হর হ্যাঁ দাদা আবো তাই ইউ লাগাবো না মেটান শান্তারা তুরুলা উচ্চে মানে ধরম করম লাই লেকচারে নে সরি শরম আট চাবা জাহের তান মজিতান আপকে তান উচ্চে মানে চাবাও তোরেন তামা খেরওয়াল শান্তার চাওতার না মেটান তৈয়ার সে সঙ্গে তখন শান্তার যে দিল কাতামা উপরুম নিপুজি তরুয়া শান্তার যে দিল কাতামা শরীর চাবা তরুয়া ফোন কোন তোরে দাদা আবো তাই গোড়ো লাগাবো না জমি দো লাগাবো শালি কে বেটা কে हम तो बम्बोड़ा बेटा हम तो बम्बोड़ा या তুই যাবো কি যাবো তুই সঙ্গে রাজি পাচ্ছি তো তুই যাবো যে ধরো পাঁচি চাইলা লাগছে এ বুঝছে লাগে আজকে বান্ধা কো সব রুজি কাজ তবে তুই যাবো যে জিওত লাগা নিলে বাচ্চা হুই খা দিলা বলবি তো আমার যে ধরো বল বাচ্চা এ বাবু তাহলে নাম চাপেল কান শিক্ষিত জীবন কো যদি আবো ওথা সবঞ্চার পাইবে গড়ত তব না তাহলে কেন ও জাতি বঞ্চাও কমি রতে হিলা আজ কতে अरे ठीक है दिसोब्रे उनो होर में ना कट को उनको को मैं तो को इंगबा বাবু हिंद बनो कदी आजुती गुरु मंत्र से सुदन डंडी बंचार तो और आम हाणे मत जाति बंचा बाबू। अरे आप जाति मेरा सुसरे मने करा बांकन आप पे होना कर तो जुआन का बनु कट को से बुद्धि जीवी का बनु कट को मेरा को बाबू। होना तो नोटन तो नहीं करा मेरा को बाबू मेरा को जोन को मत याद पता चपल से इसको बोल तो हिले कना हिले ये कना को ओथा सबंचा जाति बंचा रे कना को और उनको बुद्धि जीवी जाओ डंगा को लेकर दे को बुद्धि जाट हम तो वाले बात करते हैं, उनको को मैं ताको मैं उनको और तेरन बीर तेरन और बांकन आप पेरन पेड़ा पूरा को मैं ताको मैं बेटा चाहो तो हाथों को मैं दे तियांग मामा मम्मी लूको को मैं ताको मैं बेटा। लूको को मैं ताको कैसा 30 का मैं बुझो क्या এ বেটা এ তুই যাবো বুঝে খলম কে নারাক বড় কোকলে শিখে দিয়া ও তুই কোকলে শিখে দে এ আমার কাছে তেলু কো আদু তোরা পড়া হত কো দৌলত তিন করে যা এ আর কি মা বুঝে কেন হলে বুঝে কো শিখে দে बाबा पूजरा लागती तो हमें ना करता मा हर बांकन नो मीटिंग का तले लगे तनु याराम दो खून संगी के नोट है तो बात नहीं कर दिया अरे नुआ कथा के सोशल मीडिया ऑल कथा भेजा के
adi aima hor ko bujare kya adi aima hor ko barai kya cheda se na to online jug kan online jug anu meeting ka le legi to un se na noda hej kana santar to tiso ba ko halle unko eta kata kan hor ke jalkam men to diku pusi ko koyo kame sanama kami orang dulu dulu tu kami dah, sanam negara kami tu ikan tu kau. Anu meeting kata lele gitu, sengin kau nak hai kan mendo, nuat tu hor lela bangkat cili kau pertama. Babu, yang mana siapa? Tanya sosial media kata ambil coy dah. Tanya sosial media orang ada taman-taman kata korang. Ada lalu kata kau lah. Menkan sari-sari kami itu ada. Kom hor kem jam kau. Ada kom hor kem jam kau. Una tin menawa. Tanya le kau nungkan muhim tu sare. Tamam santar kau nungkan duk tu sare. Jumir nadi marang lakti minawa. Mina pra, ekal jumiria lakti mina. Ape chin hal pe rona. Ale sanam lekan kami ne golo hna ka. Meno santal ho kana men to apo jumi to lagavna. Golo ko pro lagavna. Ape chin hal pe babita. Ape lahar time pe sa. Ona time ale mina khali. Mama, Heh. ekdom tir ko tome. Ekdom चुपचाप tir ko tome matam kari. Macam tiran kan mereka jati sautan nak kata. Jato ki. Bang bang cip kau malaya. Jato ki. Ara ape lekan matal. Ara ape lekan matal gitu. Mau sautan tu berdugu coba kya. Matal lah. Ara ape lekan matal gitu. Matal sautan tu ber. Lekan matal coba kya. Atok ni jato. Matal kata boy sa. Bujur kita. Matal alam mena. Bujur. Matal ni teh kena. Teh anjom matal. Teh atular matal mena kar ko saite. Atular re dari acar beha. Nidro jiel mena bagi. Nidro jiel nak kata. Bagai disay bema. Atular bihe bapla koi ko param da. Ale lekan matal. Ale matal le param da atular beba. Jut kon jedier hari. Sanam lekan kami ale matal le param da. Bujur kita. Teh nyel kami matal nak kar ko saite dong lagre bahas sorai sanam lekan ko jiel. Ale ma jahar bunga ko eto ho kate sanam lekan puja par ko golo ka bhed reke hena kaliya. Unate de kati to katha to ko bucha bagne buje. Matkom to ko suja ar ladu to ko mucha bujho kita. Babu, Ale mite. amadi sari kata am lei kira. Amadi daman kata am lei kira. Abo sari dharam santar ko prakritik puja hol kana. Abo sirore murti puja to banua. Ona lekate nyel me to adi kana ture. Durga puja, Saraswati puja, Kali puja na ko tain mana mena. Abo santar ko to prakritik puja hol. Tome kini dilai ko tume ma. Jahir thar ni to hoja da. Hasar nadi se dam mina kan ko. Are kene ki sunu se ko. Ojo ko kan gya. Ei beta. Ei ab to ni thoba bana liya. Jahir ne kira hadisa da to hobe da ko. Se kira ko sun se duru ko kana. Ei to ile ka tira hor ba ko. To khoni ile kana ya. Jahir ne hadisa da to hobe do. Ei abu boga puru e ku ya bahon kan ko bahon. Men to ku le jai ka jalu ko na ka ko soro. Babu, Apa tina tapi mocha, udah kita binti kata. Oka tuh ठीक है, अरे ओका तुम बन. सांतार तो ओका जुमिट के बनो, और जुमिट के बात करेगा. कहीं सांतार जुमिट बनू बेगर. आदि कर सांतार के तरफ के क्रिस्टल नरम थे. शाबाश बेटे शाबाश. एकदम चमत्कार. यही नाम लिखा जो जिनको सलाम सांता. ईसाई धर्म लेवन हिल्ला सरिया. তবে এখানে জাহির কালকে বিনা কিছু মাঝি পরগনা বদলতে হিজুয়া কো সিস্টার ফাস্টার পার্টিটা হ্যাঁ এই নিলাম চেক বলছি কয়া ya babu. Tal nam sa apel kam sikit tu jun ko ay mahorgan kon kata mena tabun. Men kana bo cel kata bun jumi tua. Cel kata bun jugu tua. Nuwa to ko jukti buddhi ba pe met tabun. Tan ja ude hor ko mido ko kana. Apya mucha ko non kan kata nyo kate sanam pe bhidke uchabai. Tan jom me. Bharat distom ro hola mandir SIR ko lagu kara. Niya tayo Bharat distom re UCC lagu kana. No hirdo kam. Tay UCC lagu len khan. Abo santar ko. Abo adi madi basi hor ko. Oka ko ho ko ider kon bona doa. Ona ko huyuk kana. Customer lo, men to obostir ore dharam korom puja pasa lai lecture ne sare sana ma acha botu বিভা CNT SPT men do otha sar oider tan chabo duro to বিভা program to kone bujur na poncham to posile bako mamra ST reservation sik utheu gotka e babu chakri na daam kon buju Pera baba. Amang joto kata ki diu ke. Men khan A B C ana poncham to posili do indo bondi. Nuwa ma adi aima hola mucha kata ko anjom ka. Nuwa do check. ona do ABC do banga bang ona do UCC Uniform Civil Code men do tan disomre mit ga inta adna poncham to posili
ᱦᱳᱭ पंचम तपसिल हुई कना जहां टोटारा बर रेंगेज के तक जित को बन संगेया जहां टोटारे जहां एरिया रे संतार को बन संगेया ओंडेना सुख दुख ओंडेना धनदुरी तेने को ओंडे तो सरकार कोनो हक होई देके माथान एमन चेत ओंडे तो पुलिस प्रशासन हबा को बोलो दा ताई नुआ एरिया रे संतार को पंचम तपसिल पावना कांता बन जहां तो सरकार एरे हुई के तो हो कर जहां तो नहीं तब हक होई Bokoy. Amdol sarika tamloika, bokoy amdol sarika tamloika. Sarika tihin abo ho. Lo sok bisana ari. Moj na pa sai babun banate. Tihin abo hok se öder. Setke babun banaya. होय दादा Tome lo hoy na sarika lo hoy. दादा Kagoj kolo abdel hoy. Sok bisana ari lika abdel hoy. और नहीं तो संसार चलाते को ठीक चला चबाक के ना और लुकी ने हुई के ना ओकर जाति बंचारिया कथा ओकर अधसा बंचारिया कथा बाबू और आबेन किन जने बेना बार हाडी बारंग सुसरी बेन मोने केना बांगा आबेन के बार होड़ी जने बेना हाडी बारंग बुद्धि बेन मोने केना बा आबेन बार होड़ी किन जने बेना हाडी किछु बेन पराया ओ कोई अचरवा कबड़या नौका के मोने केना बद कम करबन मोने ई जो रूम पिन सीनो बाबू एसटी रूम पिन ई जो करी नो अपिरन मनन पारगना बाबा Wasabho. Lo to tisho ka hoy dale beta tisho ka hoy dale a. Hey beta. Ab dia tisho ne pargana na. Mashe sabe lebe. Abo santal সমাজের মাছি pargana. Chida ko dal hiko chida ko dal. तीन दोनों तो बड़े ना लगते हो बड़ा Tokoni lebe yi. Abo সমাজের মাছি pargana dal hi emendo. Mun em chal saute. Atura chalao. Saute bichir acharya da bhareta. E buchh gaya. Ato he beta. 30 ko nagle में बदल के हम दो को परगना के लिया और टोरो दो को बसा दे टोरो नाम दो कोई बसा ना साथ तो टोरो तो चेस से गई ना चीज़ से गई बनो चेस से गई ना चीज़ से गई अरे बनो तो साथ तो सुधर कभी भागी के चल हाकू सब लेकिन घाटी ना टोरो ला उड़ा से चना मुने कना लांदा चौक दिया हो लांदा चौक दिया आम तो चे नोआ हुआ बढ़ाया हैं ओ इन जली में से इन कोई करे इन तो हुयु करा नोआ आतुरन गोडेत इन नोआ आतुरन गोडेत कने बुझो किदा आ ओना टोरो रंग नोआ आतुरन नानी सानी गुनी ग्रुप को जतो तोल मेना कोआ बुझो किदा आरो मिल लिखाते ओना सिम्बुस सा से गोडेत बहुत के को मेता कना टोरो डांग दो इन कनी नुआ पिरन मनन परगना बाबा नुआ ले तो बाबू मारी अरी सरा सा तोकान तन परगना मोहल को नारी गंजाई कर आंदोलन हुई केना से हुई कान गया ताले कान बाबू आम साव दो कटा आंदोलन ने पेल दबांग हुई केना ताले चराम दो कटा रो बाम सेले केना अरे ओ कटर में चलन कर ओ कटर में चलन करना ये तो साना मार सेटल मिला करना ताले के लेबी से बाबू दिन कलम 30 जुन जदि बुरु बंचारन सेटल ताई केना जानी खान दबांग इने तायम 31/8/2025 पश्चिम बांगलार तमाम विश्वविद्यालय करे फेक एसटी विरुद्धে গণ ডিপুটেশন হইলেন নোয়ারাম সেটার তাই কেনা নোয়ার হজানি খান্দবাং ইনে তায়ম 31 মার্চ জেল চাপাচামের বিরুদ্ধে মাঝি পারগানা মহল খন কলকাতার মিন মারাং জমেলা হইলেন নোয়ারাম সেটার তাই কেনা নোয়ার হজানি বাং 31 ডিসেম্বর পুরুলিয়ার ডিএম ডিপুটেশন হইলেন আম সেটার তাই কেনা নোয়ার হজানি খান্দবাং kan mimitan atau anta kudu golo em kate mimitan hol jang udan golo em kate tan barni ghat bon beret kida nore am seteran ta kara se golo em lida केड़ा बाबा ये ना सनाम लेकिन आंदोलन के सेटर तो मिने गया मैं तो संतान होक रे सेटर कान गया ओड़ा रिया कमी बगी कते रहे नुकु दुको मेना आपे तो रुकुई पे से आपे तो रुकुई पे हलांग रे तो आले मिना कर लिया ajong kya mabu ajong kya am nuku atoran lela muruk man misal taram muri ora eta nuku ko ota sa banchal ke golo mina ko ara pele kan sikki juan ko mid bare tom kate leli khan ape ma padhaate parukhi kate raho sangi chon pe koyo sare ke babu ni to hede je kana oi hare je kana 30 okare o koi ko chhalier karne jam tum ka par kana kana अरे चोटियर तो चल मिला चोटियर तो चल मिला करा ये तो वो परगना करे बना ये नो परगना Wasabho. अरे नो क्या कहते का अब वो संतर साथ तो हाथ रख Wasabho. Lo to tisho ba hoy dale tisho ba hoy dale a. I jeveta hete. I jeveta hete ye bol kami ta bhasa pe chikete. हम तो बाप बनाई बेटा हम तो बाप बनाई या चाहे लोग ना कभी चाहे जोक को कराए चाहे चला तो ले आ
Otkan hol ke dah tu kau bakwa. Saya dah dah kau tahu. Bucuk ya. Anyam kya babu? Anyam kya pargana orang? Ya pargana ko do thir do bakorora. Nuku do lutur te ko anjoma. Mute ko huya. Bohok ko rupak nukuya. Ara pele ka nuku ko jual pargana. Ni to babe bada santar ko jumin na lakti. Ni to babe bada santar ko jugun na lakti dusira. To me nuwa do hir do kame. Jumi darege. Sautare. Ben de in the video call game dan. Diri na ko eger ni antara ka dan logo ne video call game. Video biar. Apa benda? Ayo. Era kau yang cakap kan, kau jangan mahu video kau, saya video kau kan. Hati diri kena ejer dia kau. Ring ba khai ko. Mama logo ni kau video kau siapa? Mamo. Ah. Cere kata. Emang ngawatin jala. Mamo. Ada cere dah challenge tu orang kata ya. Oh, noi dah bang ne sim busuk kena torodar ba sab kan cupu datang kata ya. Hinda mamo. Si apa dan cupur kan cere. Kau cina. Ini dah ho. Am tu ciri kan hol kena masalah macam kan hol kena. Thoram loy thode. Si musuh kau makan. Aduh, hol cupur kan kau jual kita ya. Aduh, no si musuh tu hari puja pancen ini kata tu. Adi tamai se puja pancen kan masalah kita. Jangka ko to thar kan. Jangan kau thar kan kita ya. Mende cia. Judi bai atinya. Mucha cah kata cale pun ajoy. Iba kalo ho. Kau badi kata mayam jorok kan. Iba kalo ho. Kau cini menda dia kena. Tiada apa ni kan hol judi. Bongga bulu leh thece nongka bebari pun kami ya. Awu yang bongga bulu ke pula masuk ke kata yang ke pula ke. Mende cia. Ape matha jana ko to bohot teral nani sani ko gariya gano. Iba kalo. Orang yang thakar. Sema tu thakar. Doh doka lagi kita thakar dukun. Sema tu jodak ni jodak. Oi dia lagi tu. Babu, nuwa do ama do best kami do bang. Nuwa do ama napai kami do bang. Am do turen kodet kana manan hor kana. Asita kon nyubul tuil kata rantri. Curi cara sembuh sembuh ko. Cel gini nuna hari puram nyuida. Cel gini nuna. Ba kata yuk kena indo curi cara sembuh tola belai tu. Jangan olak kor sembuh ko kebako emen kena. Adu minta ko kena bam di sembuh tu lagak je. Kalau kau minta kena bam babu banu kak ko adu minta bam. Puja param di sembuh tu lagak je. Kalau kau tu banu kak ko tu tali cale lain tu cale ko tu banyak tak tu be. Dia mulai dekat 10 taka ramai emen je. Ci. Tahan dia kau yang kena unar ya nyu kata kini tu nyu or tu imbang. Apa poisa koyek kuat. Nuwa do ama do hari bari kami hikun. Am do kodet kan tabon. Abo serwar ya thorom ya puja pasa kami do puram ese. Kodet mun minatam gya imam gya ko. Unim nyu. Tabang kata no seta ko nyubul tol kata curut calo sembuh deit ko. Simo ponon cukut ko goj ke dia. Nuwa do ama do napai kami do bang hikun. Tapi nuwa do hir do kami babu. Hari pore nyulikan. Napai disudis do baita hengi. Una tinya men. Am do aturen kham khuntil kan hor kana. Aturen kodet kana. Tenya ma acar be har nyel te aboran time daram popora ko nyel chara. Una tinya ne hor. Una hari pore kondo saas sangi de tahen me. Saas sangi de tahen hu tama. Egia nungka dah tu balik bang hu jikiam. Itu hui god kan. Ya tin kuna nu de rin ceput god kata. Tinya. Eho. Mende ye nuak tu tak itu tu god. Hoi malu korang mama. Mama. Korkar ke. Bagi. Oh si musuh apa kasih ke hotel ke dini narbul semua itu ya. Mama salam sama. Mama hati diri kan ha. Hati kau kiri me ha itu. Oh mama salam mama. Mama lo korang sama. Tinya. Aram itu. Roy kan dia. Mama lain macam kata. Noi pera papa tak alap video ta. Mendo. Mendo iya hakunya guto apa. Aku mah kau tahu. Bagini minta zakate isin kak mah. Aku ni alap bhavna. Aku yang guto apa. Ini tu aku tu tak jam kata kau video. Aku tu kiri kita mah kau tahu saja kan. Tiya kiri tu cek lagi kiri guto apa. Ye घाटी टोरो रंग उड़ा टोका हमें कहा कि
ama gati do ka thawa ma gati do iya घटी उकार अब जेबुने कड़ा सड़ो तो कोई घटी होना ओ, ये अच्छा, घटी अच्छा, होना ये तो ना कोई का कोई बुझे किदा अबे तो उतुनी अलपे भावना एबा भागनी मिता जाकाते सिन बसंका मा ए ए हाकु याकु ओटो पे कान दिया ए तबे एरे तो भई आलो मेरे लिए हाते चले हना बार कोई गुटो भागो तो भागो ए उनका न चप चहल बांग मैंने नुआ को इंदी टुकर का इंदो ओय ओय मा लो करो ना बा मा ताला में मैंने ત્યાં ઘટી हम व्यवस्था है तलंग है मैंने इंदी टुकर ओय मा चलो ना ए अपन ayo aku tuh lo sih tak aku juga tahu mau sih अबे न मानी बाबा निदगे के दाई ए तिया eh आने यार जवाई है ना मामा लटा दा को मा दो बोला बे बिची eh ba jangan tega bolos sih pintar mah cia sih gitu ओए बा नोट के है apa mesti ayo zakat saya tu juga macam ini kena milu dah aku juga macam dia tahu tu kan macam बाबा जावाई तो है या कने भागी ओनी तो बेस बेस ते रोड छ ना में apa jadi ayo इंद हम रोड दी है कि ना बा ये हम रोड दी है कि ना ओ कोई तो बाहा आरु का बाहा दिले के में अम्मा तो हने इटा तिरलो अतिथि सपक कते देश पर विदेशम चलाल oh bol beki ओकरे हाट पता जतरा डंडी कर जहाया ते सिंजी तो मंगाई बुलिया ओने के दौड़ाते में दिकिया ओ ओने ते या में दौड़वा के कामिया ओने ते नई बाहा दिशा करते नडे दौड़े या apa beki पहले इतना से होला जब हम बुझोला अरे नडे ने तो तेको मीना में दिक्कत apa beki पुलिस दो ने तो जीत मीना किया नींद के नो आवड़ा को डाउट से oh bol beki ayo ये जावा तो चेट को खाता बेचाई कना ये चेट कथा बेचाई कना ओ बाबा जो तो ठीक है ताकि मिलाई कर ठीक कथा के बेचाई कना यो नो जो नुना दे ना बाबा रे उड़ा रे मिले जा इया दुकरी ना करता बंद हम से नहीं ले रहे bol beki बंद दादा ठनी सदर दाड़े याका इया अंतर मने जी मूर्ति संगल का मोटा मोटा लोड़ा कर oh bol beki बंद जोरती रादाड़े याका बंद जोरती लौंदा दाड़े bol beki राजी कर इतनी सारे कते मेहमान करना बाबा जवान ना पजूरी ता नोड़ दाई बांग oh bol beki नहीं तो मिट्टी लाला जी लंबोट नहीं तो मिट्टी में सरा या दादा अली तो अलिया बोले के दिया कदा दादा के दिया कदा अली तो लंबोट अली तो लाला जी अली तो बेचारा दिया उड़ा दे दादा बेटा सुधर समझा लगे ताऊ माले में दादा ताऊ माले अली तो उन्होंने जोड़ दिया थे केलिंग को जो करना दादा केलिंग को जो करना बाबा jawai अली तो एक Aleno vado dite lei me दादा lu aku kata tu barang tu tidak pembeli kat dia bah दादा am tu pembeli ya lu apa harga dapat korek sadar semua meeting ke misal ini oh bol beki tidak tular tera Arab dulu dia am kusi nante am harus kerana nante nai param gada param kelbar buru param le jawai ke Ampun baik tidak harus kuku taikan dia Bahar karena sore ne
pata porop kore naik to batte ketiak gue benar. Dada. Menkan opun boy. Orang asa gue butuh ya asa reka tayi entinya. Orang bocah kena butuh nak kata ya coba bang ma. Apa tu polis? Sagan. Iba! Artinya coba bang ma. Pala misra tu jadi kena. Iba! Onate. Jawai ular bang tay kete. Am dah apa bare ular minakan dia. Menkan opun boy. Dada. Orang kau kata poin sahaja dari kata, ragi te alis te, amin jalankan dia, tolkan dia, opun boy. Entero amte jolti ketika itu jokan opun boy. Dada. Itu juga itu opun boy. Itu juga itu opun boy. Dada. Jika tenle ma dada. Jika tenle ma. Amma to khali. Inya badi game nyel kya. Atura. Para pursi horko. Hana nawa ko le ma. Urare kete. Dalunya tolinya. Enroto. Sao kate ke bini jata Opun boy. sao kate ke. Noa barna naga koru na man sunman. Ogom dunia dare bohe senoma. Opun ye. Tisumai khaja dada. Tisumai khaja. Ana. Jika temone kya. Nui ami hotin misira. Nunca bebari ya kami dane ya mente. Am tu ठीक kata kem naik ke opun boy. Pada tu barmaji. Dulu bangte kate. Kalmara kuda kate. Peret luta dasaki kate. Durang rina kin kami ka. Mendo. Linga tere medek chata. Opun betul. Bolong gura tere potong kiyo sindurinya makarato. Una peret luta da tisra ba yeri acha dada. Opun betul. Tisra ba yeri acha. Tisra banga. Am tu adi sari kata naik ke opun boy. Dada. Am tu adi sari kata naik ke. Tahin ko na Indo South susur kami re kolay ni opun boy. Betul. Hoy baba. Tahin ko na Indo South susur kami re kolay ni mo. Di sobra hor jahati na anak acha ko jurukan. Unko ko yuwar kap dare ko ma. Betul. Nuwa kami re sar sagun dare ma baba. Nuwa kami re sar sagun dare ama. Sar sagun dare ama. দাদা Bokoi. তাই আমরা নন পড়া কথা আঞ্জম করতে গেলে কুছি কি কি রিস্কন বুঝে কি Bokoi. সার গিয়া কিনতা কিন ভুল কিন বুঝেও থিও দাঁড়াই এ বাবু অনেক কথার বা কমে না আরে চাল দা আর লই চাল কথা আডি আঝাট দি তাই হোড়া লই চাল কথাতে মিশ্রাম এম দাল তোলে কেন নো তো আমারি বাড়ি এম কাম আরে বাড়ি এম কামি কেন সুধরে মে সামটা মে আর বেটি Pera Amo baba. তাই কুড়ি গিদ্রে জামাই লেপে খানি জামাই ওড়ার গে পেছন তাই আম খুশিতে হোক কালে খুশিতে হোক আন্দোলে জামাই কাটবে তাই জামাই লম্পটে চিনের বেসে বাড়িয়ে জামাই ইদি হেই কেন আন্দো জমজু কাতে জামাই সাথে বিদেয় Ayo. Ho pera baba. Ini jawai udate. Niyate irwar sana pera baba. Niyate irwar sana. আর জামাই আবে লিখবে তবেন কেন আবে তো কেবেন খই কে রহ আবে না চিল চলন কোঞ্জেল কাতে আবে না কথা বার্তা কঞ্জম কাতে আলিজ তো কাটি তুলিয়ে ধরে আড়ি চেনাছে আলিজ বেসে আলিজ বুঝতিও কি আবে তো না পায় চুরিতেন হড় দবেন বান কাই ওড়ারে এরা তাহেন তুলুই এটা কুড়ি গিরে সাবে তো গোটাবেন নালকা বাড়ায় আবে তো বাড়ায় কে বামেন বাড়ায়া তেরে পুরুষ মিতে তাহেলেন খান তিনে রিস্ক বুঝু আমি আবে তো বাড়ায় কে বামেন বাড়ায়া তেরে পুরুষ মিতে তাহেলেন খান তিনে তারে বুঝু আমি ওনাতে তাই আলেন কুড়ি গিরে হিরকাড়ি সাইকেল আলেন কুড়ি গিরে চিতু আই কেনা তবে ন দো এর দো কাবে সেরবার না আরি লেখাতে নই কুড়ি গিরে জাং হয় জাং তোরা যা তোরা তাই যাবেন লাগাই নই কুড়ি গিরে রেঙ্গে যাবেন সুখ দুঃখ তাই যাবেন জেল লাগাবে না নই কুড়ি গিরে দায় আয় দোষ আয় কই কোসাবে আবেন কে তো নয় যে নুনা দিন ধরে আপা বারে ওড়ারে মিনায়া আবে না কোনো দেখা সাক্ষাৎ কে পারে তাই আপা বারে ওড়ারে তাহে তাহে যদি এটারে জামাই চুড়ো জানি লো দাবেন কে মালিক বে নুডুকুয়া ইনে লো দাবে না মুচা কোন কে উডুকুয়া কার যাওয়ানা Eh, bedo. Mendo tinya itu aku to boy nyam kak kuah. Iya, aku bab jam kat kuat. Wah, Nuan tu cil kata ho. jeleka kata mah ini nore ko chala kate indo inya gadi ra sojin chala na. Sen kate tu nyel la inya dororan do inya gadi ko do ko ko lala rakap kata aku josa kata aku dia utar aku jabau kati. Ini apa to utu to ବ୍ୟବସ୍ଥା jang pe ada. Eh ho.
am nito ko beji ke biru kali apa seloi me bang do le ke le jo ko raka bang do alu le nito ko beji ke biru kali ya তবে এই দুই বেটা হো আমার ঠিক ঠিকান কে বানো আমার ঠিক ঠিকান কে বানো আমার যদি ঠিক ঠিকানটা है को আমার ঘাটি তো আমার প্রদান करता है আমার ঠিক ঠিকান কে বানো ওনা সে আমার ঘাটি যে এটা হলা প্রদান আদা চে ইন ধমকায় কে ধমকা দো ধমকা দো ধমকা ধমকা রোল এ ভাঙ ভাঙ ধমকা করে তো ভাঙ কোন পয়সা পে মা দিন এ ভাঙ পয়সা তো বলে এম কাজ তবে আদা উনকা তো চিরাম ধমকায় এ ধমকা তো মে ইন নন্ডা কো সঙ্গতে নিয়ালা ইয়া ডরালাং তো কত লালা রাখা কথা কো আদা চে পে জিকিয়া নি তো দাদা যে ভাগনি तना মেতা है ना सरू तना तड़ा गुए चेट पे तो या बखाय আপে তো আদন মা চে ব্যবস্থা জং पे जा रहा জিকে আমনা ইন তো চেষ্টা লাগে ইন তো ले आन में हैं ভাঙ আদো ওকাল কে বেজি কে নিরূপ কাল জানি তো মাসে মুহির করতে নেলবে nyel da do indu ciri adu nyelan ka আমি বেন কেলা উতু তো আপে তো উতু নিয়ে দলে বেচি তো ya to lele da do indu mone sen kate nyel lain to nye gati ko to ko ko lala raka তো tinya ar miti katha এ চেক কথা মানে হতো না mendi abwa kulim chete hiju sumoy bang lo gar nyela kana police চেরি হতাম করে tayo sel kate ho kela চেরি হতাম করে te miting kana tingulen me aro uni koyo kate aro jori talam চেক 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 হতাম ado tale setter kini ka ado miting kana botorok kana adim da he botorok kan ki ado me botorok re che bang kana adim ta kan tobe check kana le মা ado miting kana ona chiti se ka parent pargana baba ma ওকো ওকো Jauh du kam. এ বেটা ওই ইন্টারনেশনাল দেশে প্রভাব জন্মে আছে তোমার ছাড়া মেন মাস্টার কাটি বাই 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 রুম গালে কাদা এ বেটা চেক কো কল কায়া হয় বাবা নোয়া তো ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট কোনা কো নোটিস কা ও ফসল কো নোটিস কা চেক কমেন্ট কা बोलर को ऑल चौका झिलिमिली आतुरिया 5 किलोमीटर हर लगास उच्चत कते नोंडा तो हुया बाबा ब्रोकनी আর চেক কো লই কা বেটা बाबा तो सरना को ऑल चौका मान दिसोरिया किचुगान बरा दिसोरिया किचुगान ओटा तमाम तुम दिसोरन हर लगास उच्चत कते नोंडा तो हुया बाबा मयूर जोरने दादा तेज आपे को नोटिस का लिया নোটিস কা যাব आपे को चेक कर नोने को बिना लगे डोबरो को नहीं ব্রোকনি आपे को लगा करते नोने को बिना लगे मयूर ওয়ো ছটা माता ले दादा इसे चला कर তেই জানা লোক কই বহুত তো সাজেল কাতে আম তো আলো জির বাগিয়া যাবে কই আন্দোলন নি भाग दादा ये तो बाइक करो दादा ये तो बाइक करो दादा ये तो काला होटे ने बेन से को औरों करते तो चेड़ हुई तो दादा ये तो काला होटे ना सीख रही है ये तो चलो এই বাগা কই বা alom bagilia nongkan bom to sar koro male te kila kamia बा ये अब आपे को लगा पे से कुछ चेक कर दादा ये बॉस का होड़ तो सही करो दादा ये तो बाइक करो दादा पे ये उन्हें तो जामा होड़ ना लगती मिना आपे रे तो हाथों को मंग देते या मामा मामा पेड़ा पड़े को को करो चको ये उन्हें तो जामा होड़ ना लगती मिना ओड़ा रे दुलुक कते सोशल मीडिया रे अलग में दिसम तुले रे होड़ को बुझो या मन को करो मा ये बॉस का होड़ करो ना लगती बात पड़ा आराम तो सही करो आप तो बेटा परगाना आप तो बेटा परगाना आप तो सही करो मा ये तो दूर राज में अलग सुनता है कोई ये तो दूर राज में अब चोटती कति कई गुजो करा पेड़ बाबा इन बन बुझते बन बड़ाते अड़ी गनी रोड श्री कन्या अड़ी बड़ी बड़ी रोड कन्या अब चोटती कति कई गुजो कना इन दो के कई में बाबू इने पे कर इन दो सारिन परगाना दी हम तो शरीर परगाना को मांग करा ताले हम तो ये तो किसी के घाटे को उड़ते इन तो परगाना को बिना ले दिया सब सा ये ताई ना पहले का जुआन को उको कुमरू पे परगाना कान खातिर अब वो साउतारे जुगुर जुमित सनाम पे धिंगल दा सनाम पे धोइलो बोली चाबा की नी तो आपे को नोटिस कर पिया आपे को लगा पे लगी नी तो मुझे दियो दाड़े काना वो जुमिन ना लगती बचना नी तो तुम मुझे दियो दाड़े काना सांतार को जुगुर ना लगती बचना सोंतरो पे उनको सोंतरो पे नो या पेरन कोड़े बाबा कोयो आया घाटी और आया टरोड़ा
ᱟᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱴᱚᱨᱚᱰᱟᱝ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱜᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱴᱚᱨᱚᱰᱟᱝ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ ᱟᱯᱮᱨᱮᱱ ᱱᱩᱭ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱚᱢᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱴᱟᱹ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱚᱢ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ उहर कते नेल तबन पे अबरे नागिल हापराम को बुनियत रे जखन चुरु चावल सिम बुसराते आतु को चियलिदा एन हिलो के धरम दाले को तेबातियो दाले तहन नी तो का हिरु हिर कते बन नेलमा जहां जहां एरिया रे संतार को आतु तोल कते मेना को जहां जहां टोरा रे संतार को मेना को ओंडे के धन दरिपते पेरेज मेना अनु को साइंटिस्ट मेन दो साइंटिस्ट को होला मन दे कते को मेनेदा नोंडे तो कोयला मेना नोंडे तो ब्रो मेना नोंडे सोना मेना आपे तो उच्चे तो लगा पिया आपे तो उच्चे को लगा पिया मेन कर बा नौ तो बम चला चो ए बाबू चल नाम लेकर जोन को साथ तमाम संतान को चल अब संविधान उरुम लगा बोना संविधान पढ़ा लगा बोना अब हो कोई इधर न्याल उरुम का तो ना नाम लेके लड़े लगा बोना और ओना हो जुदी बम दाड़े अब तो को लगा दी यार हिलो तो चेदन चिके ओ कोई चेदन में ताया अब आ घाटी मैं तो अबोरे नागिल अपराम को तैयार होता सकौन जुदी को उच्चेद बोना से को लगा बोना तो कौन हुई है रे बोलता हो कामा हापें दिरा बोरन पौ पुंगरा को मुचा को नुडू को गया कारजा बाला Okoya Torodak. इन्या घाटी रे ओ कोया Toroda. पहाड़पुर आतुरे माझी बाबा मानतान निर्मल नायके बाबा लौकी राय सोरेन गणेश बाबा झाटू हेम्ब्रम गणेश बाबा सोनत किस्कू गणेश बाबा धनुराम हासदा